Nir malä kɛ nhiam, jɔw banɛ kuɛnɛ a message mi wëë kä Nuer community. Kä wëë kä nɛy tin kɔn tin la piɛth bɛɛl, cikɛ nɛy diaal, nɛy ti kɔn in pur kɛ bɛɛl. Kɛ jɛn pay mɛ pay 5 canɛ ŋa̱c pay 4 bikɛ pay 5, ɛnɔ ci piny cɛ tekɛ rɛɛth mi tɔt lo̱ kɛn nhial kɛn mal dɛm. Nɔnɔ. Ɛn tämɛ cärɛ mi ci nhial cɛ dɛm kɛ kɛɛl kiɛ kɛ rɛw, so go̱rɛ jɛn ɣöö ɛn raan dee rɔɔdɛ la̱th. Rɛy kakädɛ derɛ puɔr bɛɛl derɛ jɛ tok kɛ ɣöö ca gua̱a̱th, kɛ ɣöö bi naath bikɛ piɛth kɛ bɛɛl. Go̱rɛ jɛn ɣöö dee nɛy diaal dee kɛn jɔw mɛ dee kɛn ɛ liŋ. Ɛn ɣöö this is the time to return to the land, the time to ploy, plant and prepare for the harvest ahead. Our strength is in our hand, our hope lies in the soil beneath our feet. Let us work together with unity, wisdom and determination. Farming is not just survival, it is our pride, our tradition, and our legacy. May this season bring you good rain, healthy crop, and harvest full of blessing. God bless your hand and the work you do. Keep the spirit strong and let unite ourselves and fight the disunity that we have at Nuer community. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl, go̱o̱nɛ duɔ̱ɔ̱p mi banɛ riɛk tin kɔn ɛn cuɔyɛ kɔn. Canɛ go̱r ɣöö banɛ kɛ thuk kɛɛl. Canɛ fight kɛ disunity. Ta̱a̱ danɛ ca kɔn da̱a̱k kɛ jɛ enemy. The division which was created by the enemy to divide us, let fight it, let unite ourselves, let work together, you know, bɛ kɔn jakä jaw wä nhiam. Ɛ nir malä kɛ nhiam kä na diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel, ɛ bia kɛ mal. Message in go̱o̱rɛ bä nyuɔ̱th kɔn gua̱a̱th mɛ, message mɛ dɛr wä kä Nuer community, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, duundɛ wä dɛr kulɛ wä kä ni tin kɔn tin pi̱th, you know, tin la pi̱th kɛ bɛl, ŋäc kɔn ɛ bɛl ɛ jɛn gua̱a̱thdan ku kɔn kuɛndan lɛ jek thi̱n rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci nhial cɛ ku dɛ̈ɛ̈m, you know, ca gua̱a̱th kɛ ɣöö denɛ bɛl kɔn denɛ kɛ pi̱th. Ɛnɔnɔ kä mi ci piɛth ca mi gɔaa ba nɛy ti ci piɛth kɛ nhiam diɛw jɛn ɣöö ci bɛl tha̱a̱ŋ in cikɛ rɔɔl ŋäc kɔn ɛn ɣöö piny cɛ tekɛ rɛɛth mi tɔt kiɛ cɛ thil nhial. Ba nhial kɛl kɛl ci dɛ̈ɛ̈m la gɔaa ɛn ɣöö ba teti tɔt ba yuɔr piny kɛ ɣöö bikɛ mal ciɛk. Kɛ gua̱a̱th ëëdan diɛw jɛ mi cɛ dee cop ɛn a kä pay 7 la bɛl la ka mit kɛ pay 7 wä pay 8 ɛnɔnɔ. Ba tämɛ kɛ ɣöö ci nhial cɛ jääny ɛmɛth diɛw jɛ mɛni, farming bä, ɛnɔ bɛ jakä bɛ jääny kä ci bɛl ci kɛn bi mal ciɛk. Ɛnɔ duundɛ mi canɛ kɛ la̱th piny ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ diɛw jɛ denɛ tekɛ bɛl ti gɔw dee kɔn kɛ jek. Mɛrɛ diɛn ɣöö ji̱n mi kaat köödɛ thilɛ pi̱w. Ɛnɔnɔ go̱r jɛn ɣöö banɛ wac kɛ ta̱a̱dan la kɔn wec kɛ jɛ rɛy cieŋ. La wec kɔn ɛnɔ banɛ kɛ wac kɛ thiaŋ gua̱a̱thdan wec cieŋ wek mi kunyä. Kɛ ɣöö bi kulɛ wä te rɛy muɔ̱ɔ̱n agɔaa. Yɔk kɛ run waŋ, mi ci luɔth bɔl lo̱ŋ bä deri kä wac, but mi ci wac kɛ run waŋ, la bɛ la ka waŋ ɛ mɛth. So ɛn ta̱a̱ mɛmɛ dee kɔn wä rɛy muɔ̱ɔ̱ndan, kɔn mundan puɔ̱nydɛ, ɛ jɛn gua̱a̱thdan ku kɔn kuɛndan lɛ jek thi̱n. This is the time to return to the land, the time to ploy, plant and prepare for the harvest ahead. Our strength is in our hand. Our hope lies in the soil beneath our feet. Let us work together with unity, wisdom, and determination. La farming is not just a survival, okay? It is our pride, our tradition, and our legacy. Banɛ ŋa̱c gua̱a̱n ɣöö ɛn ɣöö bi kɔn piɛth kɛ bɛl, you know. Ci ɣöö tɔ bi kɔn tek, you know. But ɛ duŋdan ɛ mi nyoth ɛ gua̱a̱n ɣöö nhɔk kɔn ɣöö banɛ lät. Kɛ nhɔkdan kɛ la̱t kɛn ɣöö bi ciɛ mani kɔn bi mi̱th ɛ kuän, ɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱r ɛn ɣöö bi kɔn a lät ni ciaŋ ce̱t mi la kɔn a lät. So dee kɔn jiök ɛn ɣöö wanɛ canɛ wä piɛth, piɛth nɛ bɛl, ɛ lanɛ la̱t mi dee kɔn la̱t kɔn tam ɛmɛ jɛn tam lɛ kɔn pi̱th kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kä ruɔ̱n dɔ̱ŋ dee kɔn piɛth kä rɛw kiɛ kä diɔ̱ɔ̱k. Duundɛ mɛ ŋa̱cɛ lo̱ŋ la kɔn pi̱th kä rɛw. Pi̱th kɔn kɛ ruel, you know, pi̱th kɔn kɛ jiɔm. Wi̱i̱ kiɛɛr kɛnɛ rɛy ciëëni. So dɛr gua̱a̱n ɣöö dee kɔn guɔ̱r nɔnɔ. Ɛn pay ɛmɛ a pay puɔ̱r kɛnɛ piɛth bɛɛl kɛ ɣöö ba kɛ kulɛ wä jek kɛ pay 7, pay 8, pay 9. Mi cɛ wä wëë kä pay 10 ni bi piny bɛ kööt ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi bɛɛl ba cɛc nikɛ. So kui̱c ɛmɔ dee kɔn diaal go̱r nɔ banɛ piɛth kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. So dɛr wä kä yɛn ɣöö canɛ kɔn diaal canɛ kɛ jiök kä wä pi̱thkä. Mi ti nyuur gua̱thdan ti thi̱n kä thil mi lätdi go̱rɛ bi tekɛ kaak mi bi pur. Wër pur kɛ run waŋ kɛ cäŋ dɛr bi luny jɔk. Run mi nyɔk lo̱o̱ thi̱n bi ɣöö lɛl bi nyɔk luny jɔk. Dɔ̱ŋ mi nhɔk ni ɣöö bi nyuur rɛɛk. Ɛnɔnɔ. Kiɛ mi tëëkɛ dun mi tɔt ji̱ gɔɔk kɛ. Kä mi ji̱ ram dɔ̱ŋ ti tetdɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ kuak kä ci puɔ̱r ci go̱r bä. You can use that money that you have. Deri nɛy kɔn tin la la̱t, a tin dee kar la̱t deri kɛ pay bä. Kɔn ɛn yio̱w bä mi tëëkɛ thi̱n bä, mi gɔaa bä kɔ ji̱n bä. Ce̱tkɛ ram mi mɔ ci job ci create. A ji̱n dee job creation deri jɛ la̱t bä kɛ yio̱w kɔn tekɛ ji̱. Dee ram mɔ mi thil kaak dee rɔ pur rɛy kaak adu kɛ yio̱w. Ɛnɔ bi ram mɔ mɔ bɛ mi cam bɛ jɛ wä jek thi̱n. A ji̱n duɔ̱pdan lɛ na kɛ jɛ. So nɛmɛ mi dee tiɛm kɔn ɣöö canɛ go̱r nɔ banɛ pur kɔ ci paydɛ cɛ ben. Ɛni bia tekɛ mal ban jɛ murdiɛn ku jɛ luath lɛr lar jɛ nɛ kɔn tin dee wi̱i̱ni kɔn. Ɛn a pur ɛnɔnɔ bia te mal.